A tua'r amser yma hefyd, roedd o'n dod i derfyn i gwrs meddygol. Ac wedi blwyddyn fel meddyg ifanc graddedig yn Ysbyty Walton, Lerpwl, ni gafodd swydd yn Ysbyty Dinbych. Mi eisiau am rhyw flwyddyn, a mi ddod cyfle wedyn i gwaith ymchwil yn Sir Fôn. A mi ges wneud trwythod MD yn fan hyn ar anwylder ar y Môn, gyda'r bwriad i ddefnyddio'r ffigurau ac ati i gynllunio gwasanaethau yma. Wedyn mi ges si mam da bydda blynedd, a dyna pryd sy'n fyw rhianfa yma gyntaf. Cofio peth sydd yma ar y sil cyntaf, wraig bach tu capal yn deitha i wedyn, o'n i dechrau meddwl, o'n i'n meddwl bod yna 2 brygethwr. Ac yma ma mywyd gwir rwyd wedi bod lle bynnag all wedi bod. Wedyn ar ôl gorffan gwneud trwythor MD yn fan hyn, oedd hwnna fel ticad bron i fynd i'r Mawdsley i'r Institute of Psychiatry. A ges i'r profiad o weithio fa 2 ddyn arbennig iawn yn fanno, Dr Bob Thompson o'n psychotherapy, a llawer o wybodaeth a gwerthfawrogiad o gefndir Cymraeg. Gafodd yn anod mawr yn ddillo feddwl yn ddillo weithio. A chymeriad arall mawr iawn, tad yng Ngharar Rhys, Lyfr Rhys. Mae o wedi bod yn gyfaill ac yn noddwr i lawar, ond dwi'n gofyn arbennig am ei garedigrwydd i mina, a da ni'n dal yn gyfeillion. A wedyn mi ddod sy'n ôl i Dinbych fel ymgynghorwr yn 64. Ac o'n i yn ôl wedyn efo dyrtod chi weithredu, lle o'n i wedi bod cynt rhyw Dafydd yn gynt fel rhywun yn dechrau. Ac oedd o'n gyfle i newid y lle. Ac yn wir mi welwyd newid mawr yno. O fewn rhyw 2 blynedd, rhaid nifer y cleifion o 1,600 i tua 600. Rhag i bod nhw'n cael eu coethiwo o fewn yr ysbyty am flynyddoedd bwy gilydd, a'i dati i geisio sefydlu nhw mewn cymunedau naturiol, ger oedd rhesymau da dros feddwl y gallai hynny weithio. Ac a'i dati hefyd i sefydlu gwasanaethau newydd yno. Un gŵr a fu'n cydweithio'n agos a Dafydd Alun Jones yn ystod y cyfnod chwyldroadol hwn oedd Richard Thompson, prif diwtor adran hyfforddi'r Ysbyty. Dwi'n cofio pan mae'r uned agor, wel, mae'r rhaid mi'n gyfadda oedd y nyrsys eu hunan ddim yn gweld be o'n mynd ymlaen. Yna rhai ohonyn nhw, wrth gwrs, rhai o'r cleifion rwan, wel, oedd ni'n ofn yn nhw i ddweud y gwir. Ac yna ddim yn gwybod be ydych chi wedi gwneud, derbyn y rhai o hyn i mewn i'r Ysbyty. Ac dros y blynyddoedd, wrth gwrs, mae'r ward wedi profi hunan i fod yn weithgarwch ac yn gweithio'n dda. A mae'r rhai o'n nhw wedi mynd ymlaen, a rhai dwi'n cofio mynd i goleg ac ati ar ôl bod yma. Bod math o bethau, hollol anhygoel. A dwi'n cofio, fel nyrsys, fi o'n i'n anheg yn y dechrau i rhoi barn yn rhy fian cyn edrych yn ôl a gweld beth yn mynd ymlaen ar y ward. Sut ydych chi'n gweld y datblygiad eraill sy'n gwneud ni rwan pethau fel alcohol a cyffuriau ac ati? Sut ydych chi'n gweld hyn yn ffitio'n patrwm dyfodol yr Ysbyty? Wel, dwi'n cofio un chap yn deithau pan ddechreuais i yma. Weli dim alcoholig, medda fo, o dan tua 100 oed. Ac mae'r geiriau yna yn dal yn y meddwl i fel, da ni'n gweld nhw mor ifanc yn dod i mewn rwan, wrth gwrs. A mae'r rhaid i gymdeithas, wrth gwrs, wynebu'r ffaith fod pethau yn gwaethygu. Ac dwi'n credu fod yn hanfodol i ni gael rhyw fath o fesur i drio datgelu'r broblem yma. Os o'n sicr mae'r rhaid i ni gario ymlaen efo cael rhyw fath o driniaeth at yr afiechyd yma. Sefydlwyd nifer o unedau newydd yma, enghraifft unedau arbennig ar gyfer rhai yn gaeth i alcohol a chyffuriau. Bu Dafydd Alun yn cydweithredu'n llwyddiannus iawn hefyd ag eglwysi Gogledd Cymru i sefydlu cynghorau alcoholiaeth a chyffuriau. A mae ganddo, ymhellach, gysylltiadau clos a chyd seikiatryddion yn Llydaw. Ar y brydiau mae o'n cael cwmni i chwaer Rhiannon ac yn gofalu bod o'n cael cymaint ac sy'n bosib o amser hamdden yng nghwmni'r plant. Yn yr achos hwn, non, derfel, dyfrig a deiniol. Pan cymryd pêl gyn dad, ie? Non, ti ddyn nhw'r pêl. Non, pêl i non. Non. Ati, no. Aderfel. Y ti pêl. Cerddel,
dylo, ti di popo. O, gywol. Ti'n o reit? Wps! Ti'n iawn? Reit, ti'n ar ôl nhw, come on.